Íslendingar hafa það nú ágætt, samt þeir alltaf að flýta sér. En hvað liggur þeim svona lífið á? Hér rétt hjá mér þjóta bílar, fram og tilbaka, allir að flýta sér. En ég staddur í friðlandi fuglana, í Svarfaðardal. Og hér lifa fuglar góðu lífi, þökk sé baráttu heimamanna í 50 ár. Ég hvet alla að koma hingað í Svarfaðardalinn og kíkja á þetta friðland. Því hvað fegurra en friðland fuglana? Og þeir gætu nú, þó ekki væri nema kennt og greitt, að finna innri frið. Já, við erum náttúrulega bara hérna stödd í friðlandi Svarfdala og nú bara erum við eins og Attenborough, tölum lágt, það hérna allt hérna fyrir utan á hreiðri og við erum hérna á þessum stað að því að hér svona fuglaskoðunarhús og það vita kannski ekki margir að því en þetta hér getum við séð nánast gengið að heimbrima og flórgoða og náttúrulega fullt af öndum, toppönd og skúfönd og duggönd og öllum þessum öndum, urtönd og ég geti haldið áfram að telja endalaust. Við höfum ekki alveg jafn margar endur eins og mývetningar en það liggur við. En þetta friðland Svarfdala eiginlega svona falin fjársjóður og kannski náttúrufræðin svona hér þannig, þetta Óshólmar, þetta svona svæði eins og Óshólmar, Eyjafjarðarár og Hörgár og kannski Héraðsvatna í Skagafirði sem eru með þessu mikla mýrlendi, votlendis, alveg fleiri ferkilometra svæði og þetta eru orðin mjög bara sjaldgæf lönd og óskaplega verðmæt. Tegundafjöldin er svo mikill á þessum svæðum og það verpa hérna yfir 40 tegundir fugla og fleiri sem koma eiga hér viðkomu, sjófuglar og hrafnin og þeir sem ekki verpa endilega niður í byggðum sko en þannig að það kannski fyrst og fremst sú ástæða að landið var friðað á sínum tíma. Þetta friðland undir náttúruverndarlögum og það nú svona á síðustu árum þá höfum við verið að sinna þessu friðlandi okkar. Það var stofnað 1972 og eftir það hefur ekkert verið raskað hér neina ekki grafningsskurðir og ekki skotnir fuglar þannig að landið hefur sannarlega fengið að vera í friði en svona kannski í síðustu 10 árin þá hefur átt sér stað svolítið svona uppbygging í gönguleiðum og fuglaskoðunarhúsum og merkingum og núna liggja hér gönguleiðir, merktar gönguleiðir stíkaðar gönguleiðir vítt og breitt landið. Þetta eiginlega svona tvö hlið inn í friðlandið, annars vegar frá Dalvík og hins vegar frá Húsabakka sem hérna fram í sveitinni og þaðan eru bæði frá Dalvík og frá Húsabakka eru svona fræðslustígar með skiltum, myndum af fuglum og gróðri og svona upplýsingar friðlandið og sömuleiðis eru fuglaskoðunarhús og brýr og annað, önnur mannvirki. Já, sko, áhugi minn á fuglum hefur kannski alltaf verið til staðar, svona bara eins og gengur gerist bara með fólk sem elst upp á Íslandi, sko, og kannski í sveit. Ég sveitastrákur, alinn upp á Tjörn hérna í Svarfaðardal og þar sem nú sú jörð á nú stór svæði af þessu friðlandi. Og pabbi Hjörtur Þórarinsson, hann var nú mikill áhugamaður náttúruna og svona ól okkur svolítið upp í því að horfa í kringum okkur og læra nöfn
blómum og fuglum og öllu því sem við kemur náttúrunni. Og þannig nú þessi áhugi sprottinn og síðan gerðist það hér 2005 þá var ég var kennari hérna við Húsabakkaskóla og skólinn var lagður niður og það var svona verið að menn veltu fyrir sér framtíð þessa staðar og þá var stofnað náttúrusetur beinlega svona til að tengja þessar byggingar við friðlandið og svona þar eiginlega hófst þessi svona markvissa uppbygging í friðlandinu og ég réðst í það að vera einhvers konar verkefnisstjóri þar og meðal annars bjó ég til ásamt fleirum fuglasýningu og þá þurfti ég að vita meir fugla heldur en ég hafi gert það. Þannig að svona þar kannski byrjaði svona þessi della, þessi fugladella ég fór að afla mér upplýsingum fugla og helst af öllu það sem var nú kannski markmiðið með þessari sýningu var að gera þetta svolítið skemmtilegra heldur en svona náttúrufræði almennt einhvern veginn matreitt. Ég er kennari og ég veit alveg að besta leiðin til að kenna að segja börnunum sögur. Og fuglarnir eru bara svo ótrúlega magnaðir og merkilegir og við erum með þá allt í kringum okkur fyrir svo sýnilegir og mikið af sögum að segja að það var svona grunurinn að þessari sýningu sem heit Friðland fuglana og að segja þessar sögur og svona við töluðum að fuglarnir kemur út úr skápnum því að maður fer hérna kringir í kringu landið og maður sér alltaf fugla í glerskápum og það eiginlega það eina sem gert í þessa fugla og það eiginlega einu náttúrusýningarnar á Íslandi svona, það var að vísa breytast það ekki einu sinni til náttúrugripasafn á Íslandi